Yung Capitex matik yan ito. Ayan o. Tatlo. Ulan-ulan pa. Ayan. Hanggaan, tatlo. Ay, bukod dyan ah. Sakpul eh. At tatlo rin. Tatlo din. Tatlo, meron pa doon sa unahan. Unahan. Oh, tatlo. Kanina tatlo doon. Yan oh, tatlo. Sa dalawa, wasak oh. Wawa yung gitna. Ay, ito grabe, John. Tapos dyan, Upat, John. Isa pa. tapos dyan, tatlo. Ito sa unahan oh, dalawa. Dalawa. Dalawa rin, oh. Grabe na. Oh, dalawa rin to. Wasak rin. Hindi tanto to. Mas, Matindi tong Capitex na to eh. Pag nagpanggaan, talaga sunod-sunod.